Lasi nelitum ladak 26 Duarbagori APHLC ITC ahin pen nanghumrilo, ladak labangso aringver nangputa aringver ke tang-etlo, mondoli along dak don kep do, la don kep ke laso church ahem apharman si Education Richard Tokbi pen pilo pulo setame, laso ringver tangdetlo setame non puta birlongle pu aputhak alam arjulongsi nelitum APHLC IT cell pen nelitum Solomon Engleng lapen neli Jiten Phangcho pen nanghumrilo. Lasi non nelitum la kadokave Karbi Anglong kadokave methang methang labangso a-scheme, labangso ringver nangkepi, non puta labangso bill pipedet aputhak alam si nelitum arjulongsi nanghumrilo. Lasi pu rong arat atum aphan neli arjuponpo, lasi nanglitum labangso ringver aputhak ladak neli parjappo, arjupo. To labangso aringver aputhak alam nanglitum ladak Bijuli Baptist Church don kep atum aphan labangso ringver lake Karbi Anglong non 26 Duarbagori Education EM Richard Tokbi ahin pensi labangso ringver ke nanglitum labangso church ahem amondoli don kep aphan nangkepi pu labangso aputhak birlongledet pusi nelitum angkrak pen karjulong. Aringver ke tang-etlo. Si labangso aputhak ahok ma? Non puta la birlonglelang ma laso ringver? Labangso aputhak ke neli ahin pen pini nangtum paper media atum along hui aphan nangpachinidun ke lahelo. Longlelang pusi neli ke karjulo. Longlelang pu dei. Tangte nelitum ladak APHLC IT cell ahin pen kardak pen nelitum along nangpachinidun tha, APHLC IT cell atum aphan. Lasi labangso ringver birlonglelang pulo. Ante labangso ringver, labangso non kim-etlo, nanglitum alang chosoklo tahailo. Lasi labangso ringver keselam ke, la-an angdeng pachundet ke komatsi finance lo te labangso, konat pen apoisa lo? Labangso abang ke lapu-iklo neli ta, mane ladak methang church ahem aphan pulo jo. Lasi youth department ahin pensi kachiningri labangso kehang. Lasi ahormu longlo, lasi la paklem oi pu keklem atum ke dak enu bahani atum lo he. Lasi pene poisa tangka poisa sab sub dorde chot, lasi mo pu pen ene longlo pulo tangte nangpidetpo pusi neli ahin pen ta asap su kachirapdun. Ko-an lo nangli kepidun? Phlikep. Phlikep. Nangli ahin pensi phlikep kerapdun. Asuri. Suri phlikep. Suri phlikep. Nangli ahin pensi finance dunlo labangso akam kepatangji aphan birlongle ako. Baki khini ke alangtum pene nana pen ne he. Mane hapu pen tong ene sar ahin pen la ene nangpidun ne pine seta neli ahin pen dorde chot pusi lapu anamoi neli aphan nanghanglo, neli chirapdun. Laso akam keklem. Pen longlote nangpidetpo pusi. Labangso akam keklemji aphan. Oi, labangso. La non ako nangrapdun tha, mo hapu pen longlo pulote nangliphan ako nangchithupo. Nangchithuthudetpo. Lapusi. Pu. Labangso ringver keking peche ke nangliphan kehang apot. Oi. Tangte labangso apoisa non nangliphan non puthot nangchevoithu theklo ma? Chevoi avelang, mane pu pen longvelangpo, amatsi neli ta hang pasu thekdetlo. Mane nat pen ma bang ta pu alam lo jo, pen ketuk atum kosonson ne, ajahak atum ke netum ta sapsup dolang ho pu kechethan. Mane la aringvel ketuk atum ta. Non puta longlelang. Lapulo di. Oi, lason ta. Ante labangso ringvel abang ke nanglitum la don kep adon atum, ladak nanglitum Bijuli Baptist Church atum labangso alang ningkreng barikha ta labangso ringvel si chosok dor ma, ningkreng barikha ta lang do lapulo ma? Labangso abang ke pu laso suta nangpathan nang jo. Labangso kardom, aphrangsi neli la Bijuli APHLC a-president lo. Lasi neli alangphan karjusi nangjunbomlo. Lasi labangso ringvel abang ke nangpilo tema, bang po phiri ta thithe, kai bon alongle pu niyom lo. Akam ta nangpilo, esame sarbura si finance dun. Therak ame lam mati di. Lapen ke laso abang ke Bijuli Baptist Church aphan youth department si pi pulo, ke finance apu sarbura si finance dun. Ako laso alang tame, ni chiklo jon kri jin orde. Barikha si non ta do jo lang do. Esame December 20 15 pen ta lang avelo. Jetia naki Karbi Anglong te lang ave. Athema nangtum camera uthai pon name jo. hala ke arlok lo mati ha. La arlok thaksi laso ring bikok. Lasi laso keklem atum ta contractor komat lone, keklem atum ane. Ne ba an chini de, pene arju ta arju de mati di. Keklem atum ta lapu ta pasalong la. Lake non neli ningje ke ba ma sarbura het ningjelo. Lasi lapuson aring le pute pi apar pi pi menalo. Lake. Athema lake netum ke dak kechusok binong ke don kep de. Athema lake church apotsi netum mini pen ke Christmas ahut, Good Friday ahut, ba lason kopine mondoli kenang an ke dak so langsi netum dorkar lo. Athe konane pen lang mane heloving mati. Athema dak abang ke baro ma lang ave. Barikha sek mate dode, barikha sek mate igun e. Tabe ningkreng mate lang ave. Ningkreng mate lang ave. Lasi laso ateng mate ne pi apar pi nang lo. Tangte laso atangka non puta bill longle pulo, ante nanglitum ahin pen kopilo puji, nangli finance dunlo labangso aringver suri phlikep. Kalang finance iklo dunlo. Pidetlo, kepi abang ke seta isi kepidet ta lapulo ho. Mane methang church ahem aphan apot, lapen methang heri akenang lo, girja ahem aphan pusat la rong asor kechusok atum anta pachusok nang, lang kasiksak rema jo apot lapu-an ke ho. Pusi neli kepidunlo. Laso abang ke lapu pen longle lang pulo, lasi neli ata hang pasi nu dak lo mo hela kepu alam lo lake. Tangte nangli ahin pen Richard Tokbi aphan labangso atangka, labangso aringver atangka prapjin pen kelongji aphan nangli ahin pen kachiningri pine do ma? Ephong dam, kejui dam dam iklo. Mane kechepachini amlo jalo pusi sar along ta. Lasi arjulo hala neli logor nangdun abang ta neli arju pilo. Lasi pu inut komat aphan ne hu nangkarju lasi. Laso atangka bill longle lang ma, pipe lang ma pulo, pipe lang pu bon. Ha pu pen nangthan abang. Ha Diphu along he. Hala sar along. Richard Tokbi along hadi. Amang sing ke, oh, nang long longji de, sarbura. Mane la okor dak de de, along along lason si longle ta dolang. Lasi mo do ita longlo pute nang ta long to. Ante laso aringver non kimrang tangdetlo, tangte ningkan ko-an lo labangso aringver kimtangdet pen non ningkan ko-an lelo? Laso aringver abang ke, kehut abang ke 2021 aningkan si kehut, lapen ningkan isi ver masi alang ta, ani la barla ahut hoi hoi pusi alang ta longlo. Amatsi la ningkan si angbong 2021 aningkan. Sitame non pu-an ta labangso ringvel abir longle lang. Longle lang. Tangte nangtum ke labang ahin pen abang ke prapjin pen nangpi asonte pulo bo. Lapulo sir, mane nangtum la APHLC hoi pen, tepan mane la pherangke thengno nangtum aphan chethandun nangkoklo jo, mane non la tangka neli ke pension chot apot jo, seta kesiksak ateng te non male longte. Longra lahai atangka mane nangchevoi thunon. Oi, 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 oi. Ne arongji pulo jo. Nangli men chethan tha? Neli men ke Dhohon Sing Terang. Nangli men ke Dhohon Sing Terang. Dhohon Sing Terang. Lapen te nangli rong ke? Neli rong ke dak ene Jamin Sikari arong. Jamin Sikari arong. Bijuli Jamin Sikari arong. Jamin Terang arong padi. Jamin Terang arong. Ante nangli ladak kopi a-PS si purilo? A-PS ke kopisi purilo? Oh, PS ke Bijuli along. Bijuli along malo di. Bijuli along. Angde, la ringver en na. Ali mo dak arjam hai choklo choklo. Hala lang longle ta me tha ko deng. Laso ringver pen ke ko-an le jo. Arlok anak harnuk pen apot apotsi lang abang ke jo athak si batkoklo. Laso apotsi ningkre ahut ke lang chosok mo bidet lapulo ke di. Barikha ahut chot ningkre ahut abang ke ave pulo ke di. Lasi nelitum ladak 26 Duarbagori APHLC IT cell ahin pen nanghumrilo, ladak labangso aringver non puta aringver ke tang-etlo, 2021 pen di. Aningkan pen labangso aringver bonailo, si laso aringver ke bonai tang-etlo setame, barikha ahut anchot ningkre ahut ke sok mo ave, setame adon kep arat atum abang ke laso aringver si kachosoklo.